Thangmaiban A.C. imung lising ahunggi mihutsing yauna kangkong chairaba ifurup Eramdam asi Kannaba Meekhal Thengnaragani haina nauna Congress Party changlaklaba Thangmaiban polem laikai degi Yengkhom Sanjeev na fongdurakli. Yengkhom Sanjeev na Congress Party de nauna yaurakpada ngasi mahakpu party asina taramna upagi thoram pangthokre. Thoram aduga mari lenana Yengkhom Sanjeev na fongdokkibada lamdam asigi kangkong chaiduna tangdu leitadana leiriba mikap mirau koltana nillaba asi Mikap mirau koltana nillaba asi anana pik thalaba fibam asibu kangadaba political party ama hairagadi Congress Party natana atai leiti khanbadagi Thangmaiban gi imung lising ahum galonena party asida yaubani Congress Party na lining gi khetnaba thamdaba leipak asigi apunbagi damak lawkiba thaudang sing adu ururaga mahaksu party asida yauduna leipak asi kannanabagi damak thorakpani haujik oiriba fibam asi matam chana thengna haudrabadi Thengna haudraba tarabadi ekoi gi leipak asi machetana kai khiba yai प्रजा ने याद लेबाक प्रजा लेबाक काय गदब थबक लेबाक की प्रजा सिंगो खाइबु तानब थबक से छि तरुप मतमदा कांग्रेस पार्टी दे लेबिरिबा आलमन मयामना फी कंदना अखोइने यादरदि संगल लोय हाइबो वखल लोनदा लेदना लेबाक सिमु ngaglakpa लोइना कांग्रेस पार्टी मतमदा लेबाक सिदा इंगना चिंगना शांति लेना लेगिबा लेबाक सिदा लेगिबा पुनमक तो येंगुरगा कांग्रेस पार्टी को थाजबगा लोइना कांग्रेस पार्टी के लोइना समिनरगा अखोइ लेबाक इरमदम से अमुक्तम कन्वीनर सियाइबो वखल लोबदा आरो वखल लोबदा अचेप थाजबा मग लोइना आई इसा द लोइना ngasi Thangmaiban da leiba imung lising ahunggi member na punna कांग्रेस पार्टी से जॉइन तौजदना